Pini lake detpi adang along President kimi Droupadi Murmu seme dengponsi ingdeng 15 detpi adang a President nangmanlo. President asai hem Central Hall of Parliament along kepamanpon bangso President anghoi kedeng along India Prime Minister Narendra Modi pen kedanglok ke-ongdung a minister atum chetongdun. President kimi Droupadi Murmu pini bangso seme kedeng apor ahut Chief Justice of India N.V. Ramana administered President asai hem Central Hall of Parliament alongsi pamanponlo. मैं मैं द्रौपदी मुर्मू ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन करूंगी। भारत के राष्ट्रपति पद का कार्यपालन करूंगी। तथा अपनी पूरी योग्यता से तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगी। परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगी। और मैं भारत की जनता की सेवा और मैं भारत की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूंगी। और कल्याण में निरत रहूंगी। Ningkan 64 Droupadi Murmu bangso President anghoi apharman kilik kepadopon ahut alanglilong kachepatedun abangphu Yashwant Sinha aphan paremponsi inglong aso mate tribal aso angbong kechengsi lapen detpi adang along adunthu so-arlo angbong adunthu a President chepamandunlo. Detpi adang along President anghoi kangni sar do-an angbong pen Droupadi Murmu henlo arta kejumnei abangphilo. Bangso seme kedeng amei along President Murmu ahin pen Kashmir along det aphan kacheraikom ajoine apran kedam nang kedo-an armu okso atum aphan aman piponsi ning aklong pen kachikimo padopon. मुझे राष्ट्रपति के रूप में देश ने एक ऐसे महत्वपूर्ण कालखंड में चुना है, जब हम अपनी आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। आज से कुछ दिन बाद ही देश अपनी स्वाधीनता के 75 वर्ष पूरी करेगा। ये भी एक संयोग है कि जब देश अपनी आज़ादी के 50वें वर्ष का पर्व मना रहा था, तभी मेरे राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई थी। और आज आज़ादी के 75वें वर्ष में मुझे ये नया दायित्व मिला है। ऐसे ऐतिहासिक समय में जब भारत अगले 25 वर्षों के विजन को हासिल करने के लिए पूरी ऊर्जा से जुटा हुआ है, मुझे ये जिम्मेदारी मिलना मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य है। मैं देश की ऐसी पहली राष्ट्रपति भी हूँ जिसका जन्म आज़ाद भारत में हुआ है। हमारे स्वाधीनता सेनानियों ने आज़ाद हिंदुस्तान के हम नागरिकों से जो अपेक्षाएं की थी, उनकी पूर्ति के लिए इस अमृत काल में हमें तेज गति से काम करना। Kedamtang 1958 aningkan Vosik niphai 20 arni Orissa State Mayurbhanj District angkang Uparbeda Warongsi alongsi amahang kethek abangpi. Droupadi Murmu achor lake karlitang Shyam Charan Murmu pen hemrit kachoboche angbong sopinso banghini bonta banghini atum setame chevoi-etlo lapen asopi inut lake Itisri Murmu. Droupadi Murmu rat chari asong along lutdunde aphrang Rairangpur Sri Aurobindo Integral Education and Research Institute along Assistant Professor si klemlo. Bangso aphi irrigation asai kam along Junior Assistant asai setame keklemtang abangpilo. Kedamtang 1997 aningkan Droupadi Murmu BJP asong along chelangdunsi 2000 aningkan Rairangpur Nagar Panchayat along Councillor chepahaidunsi Rairangpur Nagar Panchayat along Chairperson chepamandunlo. Lapen BJP Scheduled Tribes Morcha along setame National Vice President chepamanpon. Bangso aphi State Minister pen danglok kaprek kaprek anghoi ingnidet pen aphi pini arni abangke India adet along bang 15 angdeng detpi a-President apharman seme dengponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.